Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya bái boin? Acá gorí onora ze ziyót asó Allah onorare gom raikké. Alhamdulillah, mui yó gom asóm. Aijja Nur Kamal Terrace Station or torfóttu onorar bái Nur Kamal. Aijja 24 tarík March 2021. Onorar muntu nai giyói de háliya 23 tarík háñzinna foijjonto Bangladesh Rohingya refugee camp or fire incident óiye de yíanor update hoddúr óiye, 23 taríkor háñzinna foijjonto update hondilla óiye yíanor babute. Añárar hodún bái boinaindor foran giyói, mori giyói, ar hodún bái boinain tuwai no far, ar hodún manúic gór sára tor sára ói giyói. Yíanor babute detail or sáte onorar muntu nai ekká gorí ore update loi ore házir óiyi. Yá bade 41 zon añárar Rohingya boinain báiyain Bormar mazé dóra háiye de yíanor babute ekká gorí onorare kúla gorí ore hoiyúm. Foila cúrur mazé añí Bangladecor refugee camp or mazé ziyán oin dóijje, fire incident óiye, yíanor mazé hodún manúic moijjé, yíanor babute details 23 tarík háñzinna foijjonto report hondilla update óiye, yían hobolla sair añí. Eçé news or mazé lekédde emozin, Bangladecor news or mazé lekédde emozin, 15 refugees are confirmed to have lost their lives in the fire as of this morning. 15 zon Rohingya foran háraiyé, 15 zon, ortát 15 zon Rohingya, 15 zon refugee confirm óiye de ki mori giyói de foran háraiyé, oin dóijje de fire incident yíanor mazé. Yá bade aró hoódde more than 560 have been injured. 560 zon tún aró bicí duk faiyé, zohóm óiye, fuijjé, fura gaa loiyóre, mani duk faiyé. 560 zonor tún aró bicí óibo, hítarar gonor mazé yián hoór. An estimated 400 people are still missing, said the statement published in the UNHCR's official website. 400 manúic tuwai no fadde héndilla UNHCR official website or mazé publish goijjé de, leikké de héndilla hoór. 400 manúic mani maye fuare tuwai no far, fuaye mare tuwai no far, bafottú ma dur ói giyói, mattú fuain dur ói giyói, mani family r manúic ezzon loi ezzon odot nai, ezzonore ezzone tuwai no fadde héndilla 400 manúicor report faiyé héndilla hoór. Yá bade aró hoódde at least 10,000 shelters are estimated to have been destroyed or damaged, the statement reads. 10,000 shelter mani ortát 10,000 manúic tákito de shelter, gór. Añára gór hoilé hoi, zin hoiyúm hoi. Ziyót táikke añárar maa boinain baf báiyain ókkol, yían ítaralla gór, zettór óuk, zettór óuk, uggúa kamar óile óuk, mani uggúa family táki fare zettór óuk, kúta kuitta óuk ba dhoóñr óuk, mani héndilla gór, camp or mazé 10,000 shelter mani destroy ói giyói, furi giyói, borbad ói giyói. Aró hoódde some 45,000 Rohingya refugees lost their shelters. 45,000 Rohingya, añár dóilla tuáñr dóilla ezzon ezzon gonar manúic, 45,000 lóti Rohingyar tákito de, tákibar bebosta hárai felaiyé. Kúla asmanor nise, nise meçi bade tarattú kessú nai. 45,000 Rohingya gonar manúic. 10,000 ítarar shelter furiyóre sai boni giyói. 45,000 manúic gór sára ói giyói. Yían 23 taríkor háñzinna foijjonto report. 15 zonor already mori giyói. Eçé 560 zon manúic duk faiyé, 400 manúic tuwai no fadde héndilla, 45,000 refugees shelter ókkol furiyóre sai giyói. Toi yían accíl de añárar Bangladesh Rohingya refugee camp ot añárar maa boinaindor, baf báiyaindor, añárar zatir, añárar egana gucthir gór duar za accíl ta furiyóre dhon sompotti za zurail camp or mazé zattú zettór accíl beggún furiyóre sai giyói de yíanor ekkán update. But hoi no fari hoddúr sóiyi né naki no sóiyi. Kessú ikká dikká tákit fare, entún beci, olfo solfo bec kom óit fare, but añí onorar yián húni faijjum de ki, borabor edún óiye de ennan. Kessú bec kom óile óit fare. Yaba dayi endilla hálotor mazé, endilla thaimor mazé, endilla ocántir thaimor mazé, endilla dukkór thaim aigiyói de, endilla ocántir hálot aigiyói de, e thaimor mazé arekkán ocántir hóbor, tuáñlla, añálla, fura Rohingya zatilla, fura koumolla. Yián ki buli hoilé, Bormar Irrawaddy dhengor mazé añárar hodún bóinain, becicca bóinain, kissú báiyain ó asé, Bormar mazé dóra háiye. Malaysia edde. Héçe. Eçé añí bicí lamba gorí aró nohoiyúm, baiththát gorí félai, video lamba óile onoráttu saite bála nolage yíanolla buli. Eçé leikké de, ရိုဟင်ဂျာအမျိုးသား ခြောက်ဦး၊ အမျိုးသမီး 32 ဦးနဲ့ ကလေးငယ် သုံးဦး စုစုပေါင်း 41 ဦးကို ရဲတပ်ဖွဲ့က ဖမ်းဆီးသွားတယ်လို့ ဒေသခံတစ်ဦးက RFA ကို ပြောပါတယ်။ Rohingya 41 zonoré dóijje yián RFA mazé hoiyé, héçe bútore maiya morotfuain óiye de só zon, maiyafuain óiye de 32 zon, gurafuain accíl de tin zon. Íinoré fulice dóijje de nán RFA news or mazé decíttaye faijjaye elakar maincé RFA mazé hoiyé buli hoór. Te mui a koum, a Rohingya, a zati, macór mazé, bosóror mazé ebbar duibar óile uggwá hotá. Macór mazé en honó mac nái Rohingyar duwá tinnwá group dóra no hádde endilla. Uçé Indiyar doriyar mazé bácedde hodún asé de, uáindor honó hóbor nái, maa baf hañder, bilak dóri hañder kemor mazé. Fuaindor hóbor nái, zar fuaindor hóbor nái. Ar eçé hodún eçé ziyolot gelir goi, Bormat dóra der. Ar hodún Thailandot dóra der, ar hodún ikká dóra der, ikká dóra der. Endilla fol koi giyói tuáñra. En halotor mazé ehón e 41 zon, 41 zon Rohingyare dóijje de héçe, 41 zon Rohingyare dóijje de héçe, 32 maiyafua de héçe, tinnwá gurafua de héçe, sóuwa morotfua de héçe, héçe bútoror manúic nái, kemor mazé furiyóre sái óigiyói de héçiyar manúic eçé nái. Kemor maa baf íne ki kemor mazé tarár gór duar furi giyói de, thiañ foicá furi giyói de, hoór suor furi giyói de, fana óigiyói de, iínor ocánti sóibo, iínor tension bordac goríbo? Náki eçé fuzzí aindóre Bormar mazé dóijje de, ziyól dibo de, yiánor tension bordac goríbo? Honnán bordac goríbo Rohingya? Hoó sai. Duniyair maincé, koume, oinno koume eto gorí buzá añáráre. Fura duniyair fottí ekkán decór border close ehón. COVID-19 or halot fottí ekkán decót aijjó serious. Zar decóre te control gorér. Decór maincóre ehón hoi no faijjum, Bormar bútore te ehón Sandra Bras olodde héçe de házar házar lak lak manúic ekku fúañti duñrer, héçe de honó korona nái. Kiyá hín tarár decór bútore manúic de. Sur gorí zodi se ehón tuñí Bormar manúic Thailandot gólor hoódde óile, bout dhoilla case asé tuáñlla. Sur gorí óre Malaysia gólor hoódde óile, bout dhoilla tuáñlla, tuáñr hotá ókkol uçí aibó. En thaimot, koronar thaimot en hoibó. Aró bout dhoilla illegal way de inde asé de asé. Te bout dhoilla dóijje hoódde óile bout dhoilla issue ókkol uçí aibó. Añárar decór mazé tuáñra korona anor, biyaram anor, oinno hotá de aibó de aibó. Te en thaimor mazé kiyólla tuáñra góttu nelor bazi ókkol, bóinain ókkol? Uçó hodún furiyóre sái giyói, ar eçé hodún dóra házar goi. Uçó hodún doriyat bácer, Malaysiar ziyólot hodún foóñser, Indonesiar kemot hodún foóñser. Afsus zati. Allaye fottí uggwá koumoré buz diyé, demak diyé báfibolla. Añáráre ká buz diyé de endilla hom ká buz diyé. Añárár bútore en buz hom kálla, afsus lage. Buz asé, ar zonor hámica nize ekkán bec buzí. Ar zone hoó de yíanoré no fúni, ar zone gom hoó de yíanoré hóraf thári. Ó bóinain, ó báiyain. Aññí tuáñráre Malaysia no aiyó hoi mana gorídde no. Kintu halot buzó na tuáñra. Uçó hodún doriyat bácer hóbor nái. Ar uçó hodún dóra hár. Eçé hodin ziyólot foóñser, UN e nosúrar. 2 bosór óigiyoi UN e mari nosúrar. Toi Beci hotá hobálla nosai, hámica hoóide hotá. Maze maze nize nize decide gorí félai, inor babote hono hotá nohoiyum, hono kessú nomatiyum. Facebookot, oinno oinno website ókkolot, news website ókkolot, media ókkole highlight goré de dekíle nizor koumore ekká gorí hoói héen lage. Aññí beci buzí de no, aññí uggwá onorar gura bái. Añáttu hono beci demak asé de no, beci buz asé de no. Zettóran asé ettóranottu nizor koumore hoibálla mone hoó. Añára kessú no báfi ká, kessú no dhorai. Duniyair maincé ki loi fool, añára ki loi fool ói giyói. Duniyair maincé ki hoór, añára ki gorír. Video last ot aññí onorare yián hoibálla saiyum, mor báiyain. Bangladecor refugee camp or mazé zará gór sára tor sára ói giyói, ze zettóran faro, ze zeddúr faro nizor egana gucthíre, tuáñttú zettóran asé héttóran diyóre modot goríba. Acá gorí de onora buzí faijjó, hotá beci hoi félai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.